Malaysia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. March thla ni 9, 2026 nikhat ni ca Baibal Thiang kan rel dingmi cu Siangpahrang uk hnihnak a ngan panga a hme pakhat in 15 tiang a si lai. A biatlangpi Naaman thinghmui zawtnak a damter. Siria siangpahrang i a ralkapbu hotu Naaman cu Bawipa nih amah thawngin Siria cu teinak a pek caah a bawipa mithmuh ah mingan le hmaizah ngaingaimi a si. Amah cu a ṭhawng i a ral a ṭhami a si. Sihmanhsehlaw mithinghmui a si. Siria mi hna nih ralhran i an kal tawnnak ah hin voikhat cu Israel ram in ngakchianute pakhat hi an i tlaih. Naaman nupi tuamhmuaitu ah a cang. Cun a bawinu sinah cun Samaria i a ummi profet sinah ka bawipa hi va kal sehlaw ka hei duh dah, a thinghmui zawtnak hi a hei dam ko hnga, tiah a ti. Cucaah Naaman cu a va lut i a bawipa kha, cu bantuk kha bantukin Israel ram ngakchianute nih khan a chim, tiah a chimh. Cun Siria siangpahrang nih khan, Va kal law Israel siangpahrang cu ca ka kuat lai, tiah a ti. Cucaah a kal i ngun talent 10, sui shekel 6,000 he puaipuan zun hra aa phurh. Cun Israel siangpahrang sinah khan ca cu a rak put i ca chungah cun, Hi ca nih hin aan phak tikah ka sal Naaman cu nangmah nih a thinghmui zawtnak khan na rak damter nakhnga na sinah ka rak thlah ti kha rak hngal tuah, tiah aa ṭial. Cun Israel siangpahrang nih ca cu a rel dih tikah a puan kha a thleh hna i, Mi kha a that kho i a nunter khotu Pathian maw ka si i hi mipa nih hin mipa pakhat cu a thinghmui zawtnak damter awkah bia a ka cah, ruat hmanh u. Cun Israel siangpahrang nih ca cu a rel dih tikah a puan kha a thleh hna i, Mi kha a that kho i a nunter khotu Pathian maw ka si i hi mipa nih hin mipa pakhat cu a thinghmui zawtnak damter awkah bia a ka cah? Ruat hmanh u law, zeicahdah keimah he i siknak a kawl kha hngal tuah u, tiah a ti. Sihmanhsehlaw Pathian mi Elisha nih Israel siangpahrang nih a puan a thleh hna ti kha a theih tikah siangpahrang cu bia a hei cah i, Zeicahdah na puan cu na thleh hna? Israel ram chungah profet an um ti kha a hngalhnak lai keimah sinah ratter tuah, tiah a ti. Cucaah Naaman cu a rang hna le a rangleng hna he an ra i Elisha inn innka hram ah cun an va dir. Cun Elisha nih cun a sinah lamkal pakhat a hei thlah i, Va kal law Jordan tiva ah voi sarih in vaa kholh, cun na tisa cu a dam lai i na thiang lai, tiah a ti. Sihmanhsehlaw Naaman cu a thin a hung i a kal i, Zohhmanh, ka sinah a hung chuak lai i pei, a dir lai i Pathian Bawipa min kha a auh lai i ka thinghmui zawtnak zawn ah khan a kut a zo lai i mithinghmui hi a ka damter lai, tiah ka ruah. Damaska tiva Abana le Pharpar cu Israel ram ti vialte nakin an ṭha deuh lo maw? Cu tiva hna chungah cun kaa kholh in kaa thianh kho lo maw? tiah a ti. Cucaah aa mer i thinghung ngaingai in a kal. Sihmanhsehlaw a sinum hna nih khan an va naih i, Ka pa, profet hna nih khan thil ngan pakhatkhat tuah in fial sehlaw tuah loin maw na um hnga? A si kun ahcun vaa kholh law va thiang, an ti tikah hin zeitluk in dah tuah chinchin awk a si, tiah an ti. Cucaah Pathian mi bia bang khan a vung kal i Jordan tiva chungah voi sarih a vung i hnim i cun a tisa cu a dam i ngakchia note tisa bantuk a si i amah cu a thiang. Khi tikah Pathian mi sinah khan amah he a mi pawl vialte he an va kir i a hmaika ah khan a va dir. Cun a thawh i, Zohhmanh, Israel ram chungah dah ti lo ahcun vawleicung vialte ah Pathian a um lo ti kha ka hngalh. Cucaah na sal sin hin laksawng cohlang tuah, tiah a ti. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Luka a ngan 4 a hme 24 in 30 tiang. Cucaah hihi kan chimh hna: Profet cu amah chuahkehnak khua ah cun conglawmhnak a tong bal lo. Cucaah ka bia hi ngai hmanh u. Elijah chan i kum thum le a cheu khua a khen i Israel ram chung dihlak ah paam a tlun ah khan cu ram chungah nuhmei tampi an rak um taktak ko. Sihmanhsehlaw cu hna sinah cun Elijah kha thlah si loin Sidon ram Zarephath khua nuhmei sin tu ah khan thlah a si deuh. Profet Elisha chan ah Israel ram ah thinghmuimi tampi an rak um ko. Sihmanhsehlaw Siria mi Naaman dah ti lo cu ahohmanh damtermi an um lo, tiah a ti. Hi bia an theih tikah pumhnak inn chung i a ummi vialte cu an thin a hung dih. An tho i Jesuh cu khualeng ah khan an hnuh i lungpang cungin thlak awkah khua a ṭhutnak tlang a par ah khan an kalpi. Sihmanhsehlaw zapi lakah khan aa zuk i a lan. Bawipa thawngṭha bia a si. Nihin caan ah Pathian bia thazaang electric ṭhan dingah caanṭha caan sunglawi ka hmuh caah hin Pathian cungah lawmhnak bia ka chim. RV a ngaitu zumtu nan dihlak cung zongah Bawipa nih a than thluachuah in pe ko hna seh. Tutan i Pathian bia kan nu bupi nih a kan timhpiakmi chungin a voikhatnak Baibal Ukhnihnak Siangpahrang a ngan nga a hme pakhat in 15 chung ta kha thazaang i lak dingah kaa thimmi a si. I cu chungah cun ralbawipa Naaman damnak ka hmuhnak kong kha a si i Naaman nun in thazaang i lak dingah chim ka duh. I Naaman hi Syria siangpahrang pa i ralbawipa a si i zumlotu a si ti cu a fiang. Cun Naaman hi mi ṭha a si ti zong kha kan hmuh khawh. Mi ralṭha, mi ṭhawng a si ti zong kha kan hmuh khawh. Asinain Naaman hi zawtnak a rak ngeimi a si i thinghmui zawtnak nih a rak tlunmi pa a si. Hi mi ṭhawng, mi lianngan a si ko nain te khin chunglei ah nuamnak, lawmnak taktak he a rak hmu lo ti zong kha kan hmuh khawh. I voikhat cu a sinum te nih hin a bawipa Naaman thinghmui zawtnak a ngei ti kha a hmuh tikah a nupi sinah a chim i, "Ka bawipa hi Samaria i a ummi profet pa sinah va kal sehlaw a dam lai," ti kha a chimh. Cu tikah Naaman nih cun a siangpahrang pa sinah khan a chim i, siangpahrang pa nih cun ca a hei ṭialpiak i Samaria ram ah cun a kalter. I a va kal i profet pa sin a phak tikah profet pa nih cun thla a ka campiak lai i a ka damh lai ti kha aa ruahchanh. Sihmanhsehlaw tlangbawi profet pa nih cun Jordan tiva va kal law voi sarih in vaa hnim tiah a fial. Cu tikah Naaman cu a thinhung tuk i zei ruangah dah kan khua kan ram ah tiva tampi an um ko ṭung. Israel tiva theng ah cu kaa hnim lai a ti i a kir ti a si. A pawng i a ummi a sinum hna nih cun ka pa va kal ṭhan law profet pa nih an fialmi hi va tuah ko, na dam ko lai ti kha an chim tikah profet pa bia bang in Jordan tiva ah voi si aa hnim i cuticun damnak ka hmu ti kha kan hmuh. Hika zawn te ah ruah awk ngai pakhat a um i cu hi Naaman nih hin damnak ka hmuh khawhnak ding caah a pakhatnak lam a selpiaktu a sinumnu a si ti kha kan theih. Cun Naaman damnak a hmuhnak ah hin Jordan tiva ah aa hnim ti kan hmuh. Hi damnak taktak a hmuhmi, damnak taktak a petu hi Jordan tiva a si lo timi te kha nihin ah chim ka duh. I Pathian bia a fiang te a kan chimhmi cu Isaiah a ngan 53 an tuknak vul in damnak kan hmu a ti. Nang le kei damnak kan hmuhnak taktak cu Jordan tiva a si lo, Sili-ai hi a si lo. Cuti ka chim tikah khin Sili-ai hi kan hman awk a si lo tinak si lo. Damnak taktak kan hmuhnak cu kan Bawipa Jesuh Khrih thisen thawngin a si. Cuahcun hika i Naaman zawtnak damnak a hmuhnak cu Bawipa nih Jordan tiva hmangin damnak a pek bantukin nang le kei zong damnak kan hmuh khawhnak ding caah Bawipa nih nihin ah hin a kan sawm. Damnak kan ti tikah hin thlarau damnak a um i taksa damnak a um. Zawtnak zong hi thlarau zawtnak a um i taksa zawtnak a um. Cacun taksa ah kan dam i thlarau zongah damnak tlamtling kan hmuh khawhnak tikah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan fialmi amah bia bak bantuk tein kan tuah ahkhan cun damnak kan hmu khawh timi te zong kha chim ka duh. Cun atu ka chim bantuk khan hi Naaman damnak a hmuhnak ah hin Pathian nih profet pa hmangin damnak a pek timi zong kha kan hmuh. Profet pa bia bantuk tein a tuah a ti. Kan Khrihfa nunnak ah hin a biapit ngaimi pakhat cu nifate kan cawlcanghnak kan tuahsernak vialte hi Bawipa bia bantuk tein a cawlcangmi, a ṭhu a dirmi Khrihfa zumtu hna kan si hi a herh ngaimi a si. Cun Naaman damnak a hmuh khawhnak ding caah a pahnihnak a hmannak cu sinum nu te a si. I hika zawn te ah kan dihlak te thazaang i rak ti chim ka duhmi cu zei a si ti ahcun mi vialte nih khamnak, lawmhnak, hngamnak, daihnak, remnak an hmuh khawhnak ding caah hin nang le kei hi a kan fial timi te zong hi chim ka duh. Hi sinum nu nih hin a bawipa hi profet pa sinah kal a fial lo ah khan cun a bawipa hi damnak a hmu lai lo i lawmhnak zong a hmu hnga lo. A bawipa nih a sin a bawipa sinah a chim tikah a bawipa nih a va kal i bawipa bia bantuk tein damnak a hmu i cu damnak a hmu lawng cu si lo damnak a hmuhnak thawngin Israel ram chungah dah a ti lo ahcun vawleicung vialte ah Pathian a um lo ti kha fiang tein a zumh i Pathian kha a thangṭhat ti zong kha kan hmuh. Cucaah cun mi vialte nih a nungmi Pathian an theih i cuticun lawmhnak, hnangamnak, daihnak, khamnak an hmuh khawhnak ding caah Bawipa nih a kan thimmi kan si timi te kha nihin caan ah a bia thiang in thazaang i lak ding chim ka duh. A ngaitu kan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan piak piak hram ko seh. Atu cu Catechism of the Catholic Church timi Catholic Bupi Pathian biacawnnak kan ngeihnak caan a si rih Tuanbia lai. a hmaannak kong kha pakhatte ka vun lak lai. Cucu soisel duhnak lungthin in si loin a hmaan le hmaanlo tehte hmuhsaknak ah a herh caah a si. Khrih nih a lamkaltu hna sinah miphun vialte kha va cawnpiak hna u tiah nihin ni tiang a zungzal cat loin Catholic Bupi cu kanmah chan tiang a rak phan. Chan tilet nih chankhat hnu chankhat minung nih tuahmi vialte cu hrawh dih i minung kut in derhmi thil dawhdawh ṭhaṭha cu chancarik nih a ei dih hna. Ram, siangpahrang ṭhutdan le pennak hna cu an hung ṭhang i an lianngan ngaingai. Sihmanhsehlaw chan leidip ah tluk awk le uai awk ca lawngah an hung si. Sihmanhsehlaw caan le kum cu Catholic Bupi hmaiah cun ṭhawnnak zeihmanh a ngei lo. Catholic Bupi cu a hlun tuk cang nain aa dawh i a no zungzal ko. Zeitindah mah ti cun a si hnga? Minung rawhnak phung in a luatmi hi zei ruang ah dah a si hnga? Minung in si loin Pathian in a si caah a si. A hrampi ah Pathian a si i a cawnpiaknak vialte cu Pathian cawnpiaknak a si. Bupi cu zumtu hna lawnglawng ah minung a si. Bupi cu chan i hneksaknak kha fek tein a derh kho i aa thleng lengmangmi vawlei ah amah lawnglawng cu hrawh khawh lo le thlen khawh loin a dir zungzal ko. Cucu Jesuh Khrih a biakam ning tein a si. Nangmah cu Peter na si i hi lung cungah ka bupi ka sak lai, hell kutka nih a tei lai lo. Matthai a ngan 16 a hme 18. Tuanbialei mifim a simi Marchiole cu Catholic a si lo nain tuanbia ah minung sermi vialte cu an liam dih lengmang lioah bupi lawng a tannak kong kha a von hmuh tikah a tanglei bangin thangṭhatnak bia kha a ṭial tak. Roman Catholic Bupi bangin hlathlai awk a tlak ngaingaimi minung policy rianṭuannak tiin vawleicung ah a um lo i a rak um bal lo. Mah bupi tuanbia nih minung ṭhanchonak chanpi pahnih kha hmunkhat ah a komh hna. Pantheon in raithawinak meikhu a kai caan le Flavian cerhmun in chindeih le cakei an tlonlen lio caan tiang a kan kalpi khomi zei bantuk institution hmanh a um lo. Ruamkaipi ngaimi siangpahrang inn hna cu pope hna he vun tahchunh tikah nizan bia an si ko. Mah pehtlaihnak cu kumzabu 19 lio i Napoleon kha siangpahrang luchin a rak chinhmi pope in kumzabu pariatnak lio i Pepin kha siangpahrang luchin a rak chinhmi pope tiang cat loin kan kir kho. Pepin chan pinleipi ah khuaruahhar pennak cu kan mitza a donghnak tiang a vung kau rih. Venice Tamadah ram cu hlanbia a si ve kan ti. Sihmanhsehlaw Pope uknak he kan vun thlaichunh tik ahcun Venice Tamadah uknak cu chanthar a si rih ko. Venice Tamadah uknak cu a lo i Pope uknak cu a hmun ko. Pope uknak cu a hmun. A rawk cia in a si lo. Hlan thil men bantuk a si lo. Nun duhnak le ṭhawnnak he a hmun ko. Catholic bupi cu Augustine he khen ah a rami phungchimtu hna bantukin phungchim a zuam ngaimi hna kha vawlei donghnak ram ah a thlah rih ko hna i Attila a rak derh lio lungthin in siangpahrang ṭhalo hna kha a derh rih ko hna. Bupi nih acozah an thawhkehnak le nihin vawleicung i a ummi bu hna derh an rak sinak kha a hmuh hna i annih hna an caan a dongh kha a hmu ti lai lo tiah kan chim kho lo. Anih cu Saxon miphun hna Mirang ram Britain ah an ke an rak thlak hlan, Frank miphun hna nih Rhine tiva an rak tan hlan, Antioch ah Greek biachim thiamnak a vun ṭhancho lingcing le Mecca khua biakinn ah siasal an rak biak lio caan ah a liannganmi le upat ngaimi a rak si cang. New Zealand ram i khualtlawngmi nih Sing Paul biakinn rop kha zoh awkah a rawk cangmi London hlei in a vun dir tiang a thazaang ṭum loin a hmun men rih ko hnga. Mah hi tuanbia nih a thangṭhatnak cu a si. Culengah bupi cu zultu hna he aa pehmi a si. Zultu hna he aa pehtlaimi cu a cawnpiaknak hi lamkaltu hna an cawnpiak ning te a si ti le a hruaitu hna an i channak hi lamkaltu hna le an lu Peter he pehtlaihnak an ngei tinak a si. Cawnpiaknak doctrine ah zultu hna he i pehtlaihnak in zumhnak bia ah bupi cu pakhatte a si timi bia a hung chuak. John Henry Newman cu Baibal a thiam ngaingaimi Anglican siangbawi a si i Oxford ah a um. Amah nih cun aa thawh i Catholic bupi nih a cawnpiaknak ah zultu hna he pehtlaihnak ka ngei a timi hi a hmaan lo tiah tehte ka piah lai a ti. Cuticun AD 500 hlan i a rak nungmi Khrihfa pupa hna tiah auh a simi Mithiang Augustine, Jerome, Basil, Chrysostom le a dang hna an ṭialmi ca kha a rel hna. Sacrament hna kong, Bawipa thisa ah Bawi Jesuh a umnak, Bawinu Mary upatnak kong an cawnpiakmi an ṭialmi le amah chan i England ram i Catholic Bupi nih a cawnpiakmi karlak ah aa lawh lonak ka hmuh hrimhrim lai tiah a rak zumh. A phi ah zeidah a hung chuak? A ruahnak bang si loin a hmuhmi cawnpiaknak cu aa khat cikcek i Catholic Bupi cawnpiaknak cu hlanlio pupa hna, lamkaltu hna le Jesuh Khrih cawnpiakmi a si ti cungah lungawṭawm awk zeihmanh um awk a si lo ti kha a hun i fiang. Cawnpiaknak ah lamkaltu hna he i pehtlaihnak nih mah mifimpa cu Bawipa tuukawm chungah a rak lutter. Bupi chung a van luh tikah a hawikom a u le a nau hna, a rian sangmi le vawlei nunnak vialte a kaltak dih. A tawinak in ti ahcun mah ngiatnak i chinchiahnak pali nih hin biatak a kawlmi hna kha Khrih nih a sermi bupi chungah a rak hruai hna lai. Hihi a hmaanmi tuukawm lei ah a luhpimi biatak a kawlmi hna caah a ceu ngaimi meiinn a si. Mah hna hi a fiang ngaimi le palh khawh a si lomi Catholic Bupi i a langh khunnak, midang he an i lawh lonak hmuh khawhmi hna cu an si i hngalh duhnak lungthin thiang in a kawlmi le fel tein a hlathlaimi nih Catholic Bupi cawnpiaknak hi Pathian cawnpiaknak a si ti kha fian loin an um bal lo. Bupi nih a cawnpiaknak kha fian hmasa lo, theihthiam hmasa lo, Khrih nih a zungzal in a umpi timi hmelchunhnak hna kha fian hmasa lo ahcun ahohmanh kha bupi chungah hramhram in a luhter hna lai lo. Sihmanhsehlaw mah biatak hi hngalh le theihthiam a vun si tikah cun a zei vawlei duhnak le vawleicung tinhnak le sunparnak ka sung sual lai timi thinphannak nih biatak a kawlmi kha Jesuh Khrih a bupi chung luhnak in a thlau kho ti hna lo. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.